Budi Pak, ini Pak, maju Pak, betul loh, tunjuknya, Budi. Itu nggih. Niki numpang niki punan. Itu Pak Jaga. Pak jalan sekalian. Terus kalem, terus kalem. Kalem terus. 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 Enten kamar. Di kamar mandi lagi mau mandi, terus apa dengar gedebuk itu kirain apa, tak ngintip dari pintu kamar mandi ternyata ruang tengahnya udah basah semua. Suaranya keras itu. Keras sih, soalnya takutnya malah awalnya takut ketimpa itu jebol, udah teriak-teriak, ternyata yang jebol daerah tengah sama kamar. Kerusakannya semua Mbak? Semua, empat ruangan berarti, ruang tamu, ruang tengah, kamar 2. Dalam satu rumah itu ada 3 orang, ibu dan anak 2. Alhamdulillah tidak ada korban jiwa. Cuman dengan musibah tersebut kondisi rumah total parah. Satu di dalam. Satu baru mandi. Baru mandi. Tapi nggak tahu apa dia. Informasi ini